Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Christian te lah a thanei pen ana molem tai ti ahin, ahile hichea Christian te lah a thanei pen ahilou vaile hat pen ti ding ham, powerful mama tuni a eina molem san pau hi Pope Francis, ama hi itobang mi ham ahilou vaile ama thina chungchang a hi itobang bang lhung ham ti ho hi ama chungchang ho jong neocha ana sei u hitin, tuni 21st April 2025 ni a hi Pope Francis ana molem ahitan, ama hi kum 88 alhinna a ahinkho ana kichai ahitai ti chu iga hetthem na diuva ihin sei u ahin, ama hi Christian a dinga jong ichan ham khat a powerful mama, adehset na ei Pathen houte a dinga hi ama thu ache dan hi vannoi leiset a top 10 lah a jong khat ahi ti hi iga hetthei diuva ihin sei u ahin, i topic uva ilut masang uvin avelin gasei kit leu hen. Hiche Kuki channel ina sem jiu chu, a channel aboi jeh in tua hi Kuki News lang joh a hi ihin sei diu ahin, hijeh a chu koitobang subscribe nailou hon ana subscribe mo hitin, hiche langa hi aban bana update ihin bol diu, itiham khat na ahung kisem phat thei ahile chun hiche langa hi ihin bol kit diu ahin, ahinla itiham khat na recover ahung kibol jou talouva hijongle hiche Kuki News a hi isut jop diu ahi ti chu, ka nam mipite ho kahin hetsah ahin, tuhin i topic uva lut kit leu hen. Hichea jong hi breaking news ti a hi ahung kiso in, hiche hi France ho news ahin, amahon ana seina uva chu Pope Francis hi kum 80 alhin a hi Vatican City a ana molem tai ti a hi hetsahna, vannoi leiset hetsahna ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche Italy hi itobang ham ti a map hekha nailou hon gave leu chun hiche tobang hi ahin, aban le Vatican City kiti pen chu hiche lai hi ahin. Hichea hi ana molem ahin, Pope Francis hi ahile, ama hi atamjo pi, ama masanga jong hi Pope ijat ham khat hi ana molem a, ama hi 200 le tina lang peh ahung hin, ahinla ama hi iga hetthei diuva chu a Pope, ama masanga Pope atamjo pi hi Europe a kon ngen ahin, European country ho ngen ahiuvin, ahinla ama hi Pope ahung hi tila jong hi nasatah a demna ana bol uva, complain tampi jong ana bol u ahin, ajeh chu ama hi apenna hi South America gam a kona hung kon ahi jeh a jong hi nasatah a kiphinna ana nei uve ti ho chan gei jong hi mu ahin ahi. Ahinla tuni a hi Pope ama masanga ana um ho sangsanga jong hi, ama hi Pope ho lah lah a jong hi amin che pen loi khat ahi ti jong hi mu ahin, eiho thinglhang mi tile hen eiho Kuki chaten jong i pon ho jong ina silpeh na lim ho jong chu aumin, ina mu diu ahin, hiche Pope hi eiho Kuki chate lah a jong hi Catholic tampi kium ahin, amahon jong aga vil uva, hita chu aga kimutona hova jong hi eima Kuki nam pon ho jong ana silsah uve ti ho jong chu mu ahi kit in ahi. Vannoi leiset a world leader ho jong hin hita chu ama thina chungchang a hi condolence message jat chom chom ho hi ana thot uve ti ho jong hi mu ahin, hichea hi amasapen a gave leu hen Donald Trump ahin, Donald Trump hin rest in peace ti bou hi a type in, ama hi vannoi leiset a leader lah a jong hi tu le tu a hi gam khangtou ho ahilouleh vannoi leiset a country lah a thanei pen ti ahile US a kihe ahin, ahinla ama hin tunia a message hi lhomcha bou ana bol e ti ho jong hi mu ahin, ahile hiche lhomcha bou abolna kikah jong hi neocha hin sei leu hen. Hiche hi masanga jong amani kikah a hi kinelna, 2013 laiya pat a hi kinelna ana um kha a, hijeh a chu ama jong hi lungkim behseh lou ahin, hijeh a chu lhomcha bou ana bol e ti ahin, in jou le neocha detail deuvin hin sei u hitin, aban le Zelensky het diu ahin, Ukraine leader pan jong hita chu ana seiyin, aban le Putin in jong ana seiyin, hichea hi Biden in jong condolence message ana bolna ho jong mu ahin, aban kit na hi Britain, England a kona leader hon jong ana bol uvin, Argentina ahin, Turkey ahin, aban le France ahin, hichea Italy ahin, India ahin, hita chu world leader, vannoi leiset a country leader jat chom chom ho hin nasatah a tuchung Christian ho dinga leader powerful mama khat ana molemna chunga hi message ana bol uve ti ho jong hi mu ahin. Palestine ho jong hin nasatah a Christian avetda vang uvin, a leader pa uvin hita chu aman jong message ana bolna ho jong mu ahi ti ahi. Leader hon ana bolna chungchona mi gamdang leader ho chu ga kisei sau hi henlang, eiho gama i leader pau ti leu hen, tu le tu a India a dinga Prime Minister Modi in jong nasatah a hita hi thu ana thotna ho ahilou le ana kimuto lai uva alim lah ho jong hita chu ana koiyin, ama thina chunga hi condolence message nasatah in ana type me ti ahin, ahinla Donald Trump in jouva jong iga sei jep tauvin, rest in peace, aban le neocha, thuchang neocha bou a type me ti ahin, hiche jong chu Twitter a jong hi, X ho a jong hi account anei ahin, ahinla hiche ho a jong hi imacha sei pon, social media a jong amin che be lou, amaho American gamsung bou a min che Truth kiti social media khat na platform a hi, hiche tobang a hi message ana thot e ti hi mu ahin, in jouva iga sei ma bang uva chu Trump le hiche Pope Francis hi ichan geiya kilungnop mo lhon ham ti ahile, Trump hi masanga jong president ana kaisa ahin, hichea ana vaihop dan le ana chon dan ho chu Pope min ana ve in ahile, hiche Pope hin alungdei bang ahilou jeh a chu America hi Christian state ahin, vannoi leiset in thaneina langa jong kineppi Christian country ho aboi ahi jongle akithopi dinga kinepina lentah anei ahin, ahinla aman tunia avaihop dan le achon dan ho hi thil dih ahipoi, ama hi Christian ahipoi ti chan gei hi Pope Francis hin Donald Trump hi ana sei ahin, hijeh a chu Donald Trump hi tu chunga Pope Francis abeina chunga jong hi message tampi type lou ahilou le thot lou a, rest in peace ti bou hi ana thot hinte ti ho chan gei jong hi mu ahin. Hiche keu chu hilouvin, hichea Pope min Trump hi Christian nahipoi tia ana sei jouva jong hi Trump in ana donbutna ho jong aumin. Hichea ana donbutna pen chu ahile, Italy na umna gam hi gam neocha ahin, nikhat le Muslim ISI hon hin attack hen lang, hin sugenthei le hiche teng le chun Trump hi um le ong nahin ti ding ahi ti ho chan gei a jong hi le donbutna ana nei ahin, amani kikah a hiche chan gei chu kitohmona masanga ana um jeh a, tuchung Pope Francis thina chunga hi Trump in nasatah a comment abol lou ahi ti chu iga het theina diuva in seiu ahin, ahile miching mithem hon analyze ana bol dan, research ana bol dan dungjui uva, vannoi leiset a hi 2019 a pat a 2020 data ahitan, hijongle hichea amahon vannoi leiset a leader ho a power nei dan ho hi ana veuvin ahile, Pope Francis hi agupna a apang e ti hi, hichea hi mu ahin, akhatna a hi Xi Jinping, aban le Putin, athumna a hi Trump ahin, tu chunga bei Pope Francis hi agupna, agup channa ahi ti chu Pope Francis chungchanga iga het thei diu le, injo a jong, a thumbnail a jong ihin koi tauvin, Christian te a dinga thanei pen ahi ti iga seina pen u chu hiche ahin, vannoi leiset a hi mi ijat in itobang power anei ham ti ho jong hi a list um ji ahin, hiche hi tu le tu a hi update thah akimu lou jeh a chu 2019 le 2020 data hung kila a, hichea hi iga het theina diuva a power nei dan, mi ijat na a pang am ti iga het theina diuva number gupna a pang e ti chu ihet theina diuva ihin tao ahin, aban le vannoi leiset a hi koi ho, koi sakho ti le hen, koi ho hi tampen ham iti ahile, atampen hi Christian ahin, abana Islam ahin, abana hita chu Hindu ho hi alina langa panga, Buddhist ho hi Hindu sanga jong lhom jo hita chu kisei ahin, hiche hi vannoi leiset a miching mithem hon research abol dungjuiya ahin jih u ahin, Christian hi tampen ahin, iga het thei diuvin a map hi ga ve leu hen, hoilai lai gam chu Christian ham ti hi ga ve leu hen. Hiche lang ho jouse hi abona Christian ahin, adum lai ho hi Christian ahin, akhenkhat hi aha dum a, akhenkhat hi ha dum be lou ahin. Blue color le blue color be lou ho jong hi imu diu ahin, hiche hi, hiche lang side na hi akijih in, ahinla hiche Christian a jong hi denomination jat chom chom kium ahin, Catholic ahin, Baptist ahin, Pres ahin, hita chu kikhen kit ahin, ahinla abona chu igop khom ahile Christian ho hi tampen ahin, hijongle hiche Christian ho sese lah a hi denomination a ihung kikhen a, ihung vet na hile Christian atampen ho lah a, Christian 100 lah a chu 50% tabang hi Catholic ahi ti jong hi ihet theina diuva tunia hi ihin sei u ahin, hiche 50% lah a alamkai ahilouva ahile, a leader chu tunia thi Pope Francis hi ahi ti chu iga het themna diuva, ama detail ahilouva ahile eiho Christian te mi khenkhat chun Muslim tampen ahi, Hindu tampen ahi tia India ichen jeh uva ajat jat sei loi jong kium maithei ahin, ahinla tu le tu a miching mithem hon akhol dan dungjuiya chu religion a hi Christian tampen ahin, Christian ho lah a jong hi 50% tabang hi Catholic ho ahi ti hi iga het theina diuva ihin sei u ahin, aban le tua hi Pope Francis athi ta ahile, abana hi koi hung hi ding ham ti hi question lentah ahin, hichea hi news kimu dan dungjuiya hi ahile, India gamsunga jong hi mi nga candidate thei aume, amaho jong hi lhing mama, Pope dinga qualified mama ahiuvin, ahinla ahung lhendoh diu ham, alhendoh lou diu ham ti vang seithei ahipoi ti chu iga het theina diu le India gamsunga mi hijat jong hi candidate aume ti chu iga het theina diuva ihin sei u ahin, tua jong hi mabana hi Pope abei ta ahile chun Pope thah ahung kilheng kit ding ahin, hiche ahung kilhendoh teng jongle update hin bol kit u hitin, Pope Francis bana hi koi hung pang ding ham, ahilouleh ama chu hoilai gam ho ham ti jong hi ga veu hitin, Pope Francis jong hi South America a kona ahung jeh a hi nasatah a European country hon jong demna abol u ahin, tu le tu a European country ho vang hin adei u chu ahile, tukal Pope ho hi ahithei chan a European country a kona lhen ding ahi ti hi policy anei jing u ahin, vannoi leiset hi kiselfish mama ahitan, eima eima jat ahilouleh eima eima gam kivettupna gam dana, khang dana hi ahung um tan, ahinla tua hi India gam sunga jong candidate nga lang ahung um a, ahile chun ichan geiya hung lhung ding ham ti jong hi seithei ahipon, mi atamjo pen adei vang chu ahile Asia gam a kona jong hi Pope khat beh hi kaidoh leu ti hi mipi deidan ahi ti chu tunia update ihin bol thei ho hichichan chu ahin, da um tah in Pope Francis in tunin, kum 88 alhin in, khovel dalha in, ana choldo tai ti chu iga het theina diu le Pope Francis hi ichan geiya power neiya, ichan geiya thaneina anei ham ti ho neocha ihet theina diuva tunia Kuki News mangcha ihin sei theinau chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.